Daluyon. Napalabas, iti panagsarita da Loretta ken Vanessa, na ibagati mununa ti panangdakamat ni Manuel itinagan ni Mateo. Nasdaaw ni Vanessa, ngem kinunada ito'y akasla imposible asibibiyag pay ni Mateo. Iti sabali abangir, agpalpaliw ni Mateo, idi nakangeg da ito'y iti putok ti paltog. Nagalibtak nga rod da ito'y, taamken na nga amangan no adda ti dakes a mapasama. Iti may sa agundaway, nagpasyar manen ni Vanessa iti lugar da Marcela, ket nagsarsarita da iti baket. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Daluyon! Ti pagarupan nyo siguro na Marcela. Naragsakak, gaputa adda ti kabailan mi iti biyag. Ngam nagbidot kayo. Ne, apaya kastati ko ng balasang ko. Anya ti kayat mo asawan. Nana, adda dagiti banag arumbeng la kumamalawlawagan iti husto. Vanessa, ibagaman ti agpaiso. May papan ka di da ito'y itinasaokan ka itinagdamag ka. May papan ken iklaring. Saan laang amay papan iti dayta, Nana Marcela? Addamot laang pakainaigan ni Mateo. Ne, anya ngay kumati may papan iti day di Mateo nga anak ko, balasang ko. Amo tayo matamin asan anasarakan ti bangkay day di Mateo. Saan ka di, Nana Marcela? Owan, ang anya kumati pakainaigan day di Mateo iti saritaan ta ita. Pampanunutak ngamin. Kasanon no nakalasat gayam ni Mateo itinapasamak kan kuana. Kat si bibiyag gayam. Anya, ay, Vanessa balasang ko. Kasano kumaamapasamak day ta? Kasano amalasatan day di Mateo tinapagteng na? Kas itinakunakon, saan tayo anasarakan idi ti bangkay day di Mateo? Anya ti amo tayo. Amangan mo't no nakalasat gayam, kat si bibiyag ita. No nakalasat, rumbang kumaan amuan tayon da ita. Nang runada kami anaganakan ko na. Nana Marcela, Iso akasla nakaskas daaw da ita nga ibagbagam ita balasang ko. Kasla narikat apat tiyan. Diyak mo, Nana Marcela. Ngam no siya klamay sa. Kasla marikriknak asi bibiyag ni Mateo. Nauli mo ka ni taglawlaw. Panagkunak kat awanan ti pagpaggatak dito eh. Anya ti kaya tasawan dagiti nangag ko aputok ti paltog itay. Adda nga ta ti dakes nga naramid dagiti lalaki ana si putak. Nasken ang makaadayo akit ti dayta lugar. Narigatan, amangan no makita dakdagi lalaki, ket no anya pa'y taramiden da kanyak. Saan arumbang ang makita dak? Tas sigurado akong magandak dagijay alalaki. Senyor, pasensyaan da ko man, no apay ngay mayak dito yung mansyon. Si kakit di mo't, Andreo. Awan mo tidakas na no may ka dito yung mansyon. Isu na lang tawan ni Vanessa. Nagpakada. Napan iti lugar dagiti mamirmiraot. Sana ni Vanessa tigagarak, no dikat da kayo, senyor. Ha? Nay, apay, Andreo. Anya ti masapul mo kanyak. Kaya't ko amaamuan no niya tinagsaritaan nyo kan ni gobernador. Ha? Panagkunak at karbangak lang nga maamuan saan ka di. Nang runa no adda pa kainaigan na itinegosyo. Andreo. Saan kit din, senyor? Adamat karbangak ang mga munoan niya tinagsaritaan nyo kan ni gobernador. Nang runa, ket datamot adwa ti agsosyo. Ala, sumurot kay di bibliotika. Sana dito'y ti pagsaritaan ta. Madanaganak mindo. Nadlaw ko iti panagsao itay ni Vanessa. Talaga nga atapon na asibibiyag ni Mateo. Ang apay akil laat nga inatap na ti kasta.
Panagkunak, adda na sa ukan kwa na ni Loretta. Nalipatam ka din ang nailawan ni Manuel anang dakamat kin ni Loretta itinagan ni Mateo. Un nga agpaisaw. Nasingid da Loretta kan Vanessa. Ket nalabit. Naibagamot ni Loretta kan ni Vanessa ti amin. Ay, kasano itan? Ang mga no saan nga agsardeng ni Loretta, aging gaadi na maamuan no anya ti pudno. Ay, sapay la kumata saan na mapasamak ti kasta. Abangan no madadaal nga agpaisunon niya man ti plamplanwan ni Matiyaw. Agsasao ka di iti agpayso, Manuel. Un mo't Vanessa. Yung pagkaklangaronan ka ni Loretta. Tatamin do di insawang ka. Saan ka ta Mateo? Patyon na ko ma, Vanessa. Nagbidot lang iti panagdengag ni Loretta. Iso sa bali tinangag na. Nalabit agapumot lang iti panagdanag na iti Tada tinakita mi abonggoy ti lalakay. Aggagayem tayo, Manuel. Sapay la kumatag sa uka iti agpayso. Mamati ka kumakanyak, Vanessa. Sana ka mabalin nga gulbud ka da kayo. Anya kumangay ti maghanap ko na gulbudak. Ala nga, Rod. Agyaman kan ka, Manuel. Sige, tapatuloy akon. Wanya, kontento ka ka din itimbagakan ka, Andreo? Un senyor. Agyaman na. Impagorop ko laki din no ilimad nyo kanya no nyaman tinagsaritaan nyo kani gobernador. Saan ko ang mabalin nga ramidan dayta? Sika na mismo tinang ibaga. Agsosyo tayo ti amin na negosyo. Rumbeng lang nga data ti kanayon nga agsinnakit ken agdanggay. Kastamot at talaga tinamnamak, senyor. Kat sapay la kuma, tagtultuloy akas ta ti mapasamak. Awan to kumatirumso aparikot. Tilang parikot ta kat dagiti agindag iti asidag ti pagminasan. No mapapanaw dagijay, awanen na pulos ti parikot. Senyor, Kat kas naibagakan ka, dayta ti kang runaan nga asikaswag. Isuanas kan nga agsubliak matlang iti lugar na panag. Tasapulak jay tao ang makatulong kanyak ang mangalay ti kanayunan a buyot ko. kanayunan abuyot yo? Wen, buyot nga iso ti mabalin amang butbuteng kadagiti agin tutured a mamirmiraot. Anya ti ba nagtipanagsaри tayo kanina na Marcela? Kinuna na nga imposible as ibibiyag ni Mateo. Kasta ka di? Ngam, anya tinadlaw mo kan kuana bayat ti panagsari tayo. Panagkunak, husto ka. Addakal kaluban ni Nana Marcela. Makitam? Kunak tumat ngamin kan ka. Sa bali ti jar ni Nana Marcela. Tilang parikot. Awan ti pamanagnag ta iti atap ta, Vanessa. Uwan nga rod. Ngam iti sa bali abangir. No panunutan ana imbag. Apay ko mga ilimod da. No talaga asi bibiyag ni Mateo. Ha? Day tatimang burburibor iti panunot ko ita. No anya at talaga ti agpayso. Maipapan ken ni Mateo. Boss, surutak to ka di manin ni Senyor Ismael iti panagsubli na iti dayja lugar. Rumbeng lang, Dodoy. Kunak man no imbaganan kan katipanggap na iti dayja lugar. Kunana nga galay iti kanayunan na buyot. Anya temok. Amangan no kuna na lang dayjay. Ngam sa bali kaya matalaga ti panggap na iti ipapan na ijay. Boss, Sana rumbeng agtala kaklatan, Dodoy. Marigatan. sige boss. Matungpal ti kayat mo mapasamag. Rumbeng lang. Iti kasta. Saan tayo amakla at naddan to saan anasaya at nga iwayat ni Senyor Ismael kontra kanya. Dituyak pa'y laing. Parag ko nakit na talgadak iti dayto a lugar. Inton rabila ang nyagsubliak iti balay. Saan arumbang agsubliak iti ita. Gaputan na lawag pa'y laing.
Ngam oray no adda ako niti daytoy lugar. Kasapulan latat ti panaganad. Tamangan no oray iti daytoy lugar. Ket adda latamot dagiti lalaking agdakdakiwas. Narigaten no adda makakita kanyak ditoy akabusa. Agam sa bagay. Sandak met kidingam ammo Ngam oray no kasta. Saan arumbeng nga agtalekaklatan. Naimbag ta addakan balasang ko. Kumusta ti ipapan mo ijayan da Marcela? Okay, mat, Yaya Claring. Nakapagsarita kayo? Uwan, Yaya. Naamwak a medyo maamak da kano ita ijay. Gaputa da dagiti saan da nga am mo alalaki nga agdakdakiwas. Ha? Ay, anya? Sino nga dagiti alalaki? Atapon da at trabahador iji pagminasan dagiti alalaki. Iso na laang, ta saan da kanong ammo no? Anya tigapo nga agdakdakiwas dagijay. Delikado ano kasta palasang ko. Uwan nga rod, Yaya Claring. Ne, awan mo't iji garahe tilugan ni Papa. Imay nga min itay dito'y ni Andrew. Napayag ang nagsarsarita da, ijay bibliotika. Kalpasan na, nagsarunoda mo't arimwara. Iso na laang tadyak ammo no napanan ni Senyor. Anya ka di dagiti pakakumikuman nyo itaan negosyo kan ni Senyor Ismael, Manong Andrew? Dagiti lat tasigo dating ko. Awan mo't tanti sa bali ang negosyo a binangon mi. Kasta ka di? Wen. Apay ka di? Awan mo't kit di? Damtamagak laang. Ket, kumusta mat ya binangon mo ang negosyo? Mabaybayan sa natan. Saan, Manong? Amumot no kasano ti pananga si kasok iti dayja ang negosyo. Sana mabali na baybayak. Nasayat no kasta ading ko. Wen, Manong? Ayan gayam je bodyguard mo. Jack mo't nakita. Nagpakada. Angam agsublimat lang inton bigat. Kasta ka di? Wen ading ko. Iso nga awan ita ni Dodoy. Agyamanak, tanakasangput akong diti balay. Kunak tumat nga amin asikan ti simbangput anak ko. Dito'y nga amin ridaw dito'y likodan ti balay ti simrakam. Wananang, pasensya kayo no jakon nakasangput idirabi. Jakon nagdarasudos ang nagawid ta delikado. Kasta ka de. Wananang, ningay tatang. Adda iti ayan ni Manuel. Nga madamdamalaeng, mamati ak nga addan tunday jay. Naska na makasapul akon kadagiti tang danak amang butbuteng kadagiti agindag iti dayjay a lugar. Iti kasta, ininod da na pumanaw ket awanton tilaped iti amin na plano. Ngem kabayatan nga aramidak dayta. Nasken amapaliw kumati amin atignay ni Andrea. Madlaw kong amin nga da sa bali nga iwas na ita. Natustuso ni Andrea ngem iti day di amana. Iswasa na rumbeng at agibas sita ti kinatuso na. Tama nga numadanon ti gundaway, katagbalawak latan, asak gaya man tinamaysaan na. Alananak ko, agar mo sarkan, amok amabisin kan. Agyamanak nanang. Tinasaya at isirrik ko laangin ni Jesilid ko timakan. Tapno mailisilisiyo dagiti kortina ti balay tayo. Ha, ay na, saan mon apakasikuran dagiti kurtina to'y balay tayo. Kasapulan dagiti kurtina, tapno saan da ka amasirip di tarwa. Ngam ad-adan niya agatap da, nanang. Iso akasayatan no alaag laangin ti taraon ni Jesilid ko. Mateo, anak. Adda nagsardeng alugan iti batog nanang. Alae kung dahi ti taraon ni Jesilid ko. Takitain nyo na asino ti simbangpat. Adto yan ti kape, Andro.
Agyamanak na Marcela. Ket agyamanak met. Tanakasingsingpet kayo kanya. Awan mo tirason tapno agbalinakit din ana sa braken ka, Barok. Awan mo tidakas nga aramidem. Saan ka de? Unmet na Marcela. Naimas ti kapiyo Agyamanak ta magustuhan, Barok. Ay, saan aram nagpadlawak? Narikatan. Nana, kumusta kayo mat dito Ay, madandanagan kami nga rod, Barok. Ang mga numapapanaw kami dito Awan tunti papanan minubi... Nana Marcela? Adda ka di kadwayo dito'y pagtaangan nyo? Anya ti aramidan ni Bakit Marcela iti dayta agundaway. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, napan ni Vanessa ijaayan danana Marcela, ket nagsarita da adwa. Dinamag ti balasang no anya ti aramidan ti Bakit, no bilang ta si bibiyag gayam ni Mateo. Ngempilit nga inliklik ni Nana Marcela ti saritaan. Iti sabali abangir, pagduaduaan ni Senyor Ismael ti makitkita na adyar ni Andreo kontra ken kuana. Isuan ako nana iti bagina, anas ken ngagsagana. Tapno masaganaan na no anya ti pangpanggapan ni Andreo kontra ken kuana. Kabayatan na, pinastrek ni Nana Marcela iti pagtaengan da ni Andreo. Iti na minsan nga isasarong karti baro. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan. Daluyon! Naimas da ito kapeyo, Nana. Agyamanak ta magustuhan, Barok. Ay, saan arumbang agpanlawak? Narikatan. Nana, kumusta kayo muntan dito Ay, madandanagan kami nga rod, Barok. Ang mga numapapanaw kami dito Awan ton ti papanan minubi... Nana Marcela, adda ka di kadwayo dito'y pagtaangan nyo? Ay, awan, Barok. Agmay saak dito'y balay. Ang kutsaran sa dayja natin Nana. Ay, amumad nga datarakon mi apo sa dito'y balay. Ay, isuman siguro ti makagapo iti dayjay. Mabit lang tayo nakitaan ijay kusina, Barok, Sige lang, Nana Marcela. Ay, mabiitak lang, Barok. Kasla saan mat nga ijay kusina tinakangagak iti natin nagakutsara. Kung kaslawan mo ti pusa at arakan da iti da ito balay. Ibay-bayag ko ti agyan dito Agpaliiwak. Madlaw ngamin asabali ti jar ni Bakit Marcela, itay adda na tinag. Anyamatan, jak laki tinagan anad. Nasagid ko ti kutsara ket natinagan. Sapay adda dita salas ni Andro. Agsarsarita dakin ni Nanang. Masiguradok anangag na nga adda tinatinag ako kutsara. Ika gumaak ti saan nagkutkuti dito'y. Tamangan no anya kiti ti mapasamak. Narigatan no makadlaw ni Andro nga at dagayam kadwa ni Nanang dito'y balay. Di ka nangan idirabi Ita day talaga tas ti armusar mo. Ang mga noan niya ti mapasamak kan ka balasang ko. Yaya, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Sa anak ang mabisin. Vanessa. Kan may sa, nairwama kon iti kastoy saan ka di. Pasaray ag gatas kan mga anak lang iti tinapay iti armusar. Wan, kasta ti aramidam. No adda ti mang burburibor kan ka. Ha? Yaya? Balasang ko, saan ka makapaglibak kanyak? Siyak tinang padakkel kan ka, kat kabisadok, ultimo ti panagkiram dagiti matam. Ita, ibagam kanyak, anya ti parikot mo. Si kamat, Yaya. Awan ti parikot ko. Talaga asa anak laang amabisin. Iso asa andak ko maapakadanagan. Nakadlaw ka din ni Andro, Nanang. Ay, wan anak ko. Nangag na nga adda tinatin nag-akutsara. Ngam imbagak nga ijay kusina tinakatnagan na. Kat amangan no aramid ti pusa. Panagkunak kat namati iti imbagak kenkwana. Tawan mo ti ibagbaga na.
Apaman ang nagsubliak anak ki Sarita ken kuana. Saan tayo ang makasigurado, Nanang? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Jackpot yan asan ang nagatap ni Andro. Amuklatan. Nagatap day jay. Ngam di nala siguro yung padlaw kada kayo. Kasta nga ta anak ko. Dakkel ti pamatik akasta, Nanang. Iso amanipot ita. Nasken niya agan tayo kini Andro. No nadlaw mo nga dagam sa bali ataw ije balay da bakat Marcela. Apay nga ro dapi manaw ta ni Jay, boss. Jak ngamin kayat amadlaw ni bakat Marcela nagatapak. Ganda kadwa na jay. Ngem kasano ama panagnagan ta ti atap mo, boss. At ang tupay gundaw ay Dodoy. Di ka madanakan. Tano kasapulan nga inal daw ama panak kundi pasyar ijay. Aramidag. Boss. Asino ti atap mo akadwa jay bakat ijay? Kat nakita tamat jay asawa na nga day ti ayan dagiti kakadwa da lalaki. Jak mo, no asino ti aday di balay na. Ngem no asino man day jay. Nasken amamwak. Nasken na matungpal tinapagsaritaan ta, gobernador. Tanawan tun dagiti agindagi jay. Dakdakkel ti maliksab tayo a kwarta iti pagminasan. Dagiti lang mamirmiraut nga agindagi jay tilaped iti ad-addapay nga iduduras ti negosyo a pagminasan. Isu arumba nga may patungpal ti plano. Sige nga rod, gobernador. Bye. Sayang ti amin nga ibay-bayad ko kini gobernador. No di nakit din aramiden no anya ti trabaho na. Isuanas ka na dagdagak. Tapno aramiden na ti rumbeng. Jak kayat amatagaptan pa'y tinakarkaro nga iduturas ti negosyo a pagminasan. Apay nga men a pinastrek mo payla dito ibalay aya. Dilata ko man ije paraangan. Ngamindo, da kayon tinangibaga asaan arumbeng nga ipadlaw ko, nga adda ti ilimlimod tayo, saan aya? Marcela, Husto laeng tinaramid ni Nanang, Tatang. Siyak tinagbasol. Gaputa jak nagananad. anak ko. Mateo, Ngam sa nabale, tasaanin ang maulit ay jay. Ikagumaag tong taganad, no bilang adda sa bali asa nga iliyo. Tatang, kumusta ti sitwasyon? Narigat nga rod anak ko. Imbis ko mga asikaswan tayo ti pagbiyagan tayo a panagtalon ken panagkaalhap. Sa anain, gaputa day tamad lag bambantayan jar aramiden tayo. pudno da ita, Mateo, anak ko. Amkak nga amangan no agbisin dagiti kalugaran tayo. No saan da ang maasikaso ti pagbiagan da. Sa nabale, Nanang, Tatang, apaman amaamuan tayon ti amin. Kat malapdanin ti operasyon ti pagminasan. Agsublinton iti normal ti panagbiag tayo. No di na kaya timangan, apay nga minapilitem. Senyor, Saan nga minarumbeng at ratwa makaslaubing ni Vanessa? Nakarkaro at umangkan ti ulo na. saan dakmat siguro ang mapabasol. No aramidak man ti kasta, senyor. Amuyo matasipod pa'y maladagan ni Vanessa, kat siya kun tinang tarakan. At dayta ka manan. Agsau ka manan iti jak magustuan. Namin ano ka din nga imbagakan ka. At jak kaya takanayon nga idukit mo tinapalabas. Senyor, Sana rumbeng nga dati maamuan ni Vanessa. May papan iti napalabas. Iswasi ka, Klaring. Agtanang ka, no di mo kaya't ti madaksan kanyak. ano dyan ko na, Manong Andrew? Malaksid ka dana na Marcela kan tatamindo. Asino pa iti kadwa day jibalay da? Ha? Ne, apay adam damagam day ta. Nadamag ko lang, ako
Kas lang amin nakalidliday, di balay da itan. Talaga analiday, Manong. Taawan kat nga roden day di Mateo. Saan ka di? Ha? Amo, Manong. Kasla... Apaya nagsardeng ka? Apaya di mo ituloy ti kayat mo ko mga ibaga? Kwa. Awan. Basta ti amok, nagbalinan analiday ti pagtaengan da na Marcela. Sipod na tayo day di Mateo. Saan kayo ang makapaglibak kanyak, Papa? Nakita ka makasangsangit itay ni Yaya. Apay ka di nga inungtan nyo manan. Gaputan na tangken ti ulo na. Di na amo ti dumngag iti bilin. Nasukir. Ha? Ne, kasano kumaan na sukir ni Yaya klaring akas iti ko ng Papa? Idinto ta malaksid a nagagat. Natulnog pa'y ni Yaya. Amin nga ibilin nyo kan kwa na kat si dadaan nga agtungpal. Mabalin ka di, Vanessa. Di mo kuman na yun ang ti pampanunutek. Ha? At datirimso apariko ti timay sa branch ti negosyo mi kini Andrio. Kat dayta ti pampanunutek ita. Nukasano ang maipaayan iti solusyon. Papa, Ala, tawagak ni Andrio. Naska na makapagsarita kami adwa, may papan itirimso aparikot. Apay anak ko na yung akas lang nagbaliw basit ni Senyor Ismael, boss. Wala. Tayo nawagan na. Katrumbang ka no pagsaritaan mitinaskan ama arami di pagminasan. Kaya't mo asawen, boss. Iso ti saragam ita, iti papananta lugar. Wen, napatag ka no ti ibaga na kanya. Ita mampay. Wen nga rod. Iso nga rod ana ibagakkan ka. Anagbaliw basit ni Senyor Ismael. Panagkunak kat awan sa amot ti epekto dyan na paliw ni Andro, idi may dito'y balay anak ko. Saan tayo magsigurado latan, nanang? No awan man titignay ita ni Andro. Anyatan mo tayo. Ang mga no agur oray lang itinapintas when no umno aguntaway. Mateo, anak. Kas na ibagagon. Tuso ni Andro. Panagkunak nga rod kat natustuso pahingam ni Senyor Ismael. Iso asaan arumbang agtalag tayo latan, nanang. Narigatan. At to'y ti parakan ka, Andrio. Agyam anak senyor. Kinid daw ko ti panagsinarak ta. Takayat ko akid dawan ken ka. Asaan ka kumangag balin atubang. Tapno mapapanawan dagijay amamirmiraot. Ne, apay ko mga balinak atubang, senyor. Si kanti nang ibaga nas kan ngagdanggay, kan agtinulong ta, saan ka di? Nang runa, numay papan iti negosyo. Day tamat ngamin tirumbang, senyor. Sana ya? Bueno. Kiddawa ka saan ka kumangag balin alapad. Iti pan nakapapanaw, dagiti agindagijay. Pagatapan nak alapdak ti pan nakapapanaw, dagiti agindag ijay. Kasta ka di, senyor? Anya ti amok. Amangan no mabawing ni Vanessa nga anak ko, ti panunot mo. Ket tulungam kit din iti tarigagay na amang tulong kadagijay amamirmiraot. Aniya. Jak malipatan tinaminsan, apanang ipangtam kanyak. Asahan arumbang ipakat ko ti kayat ko iti anak ko. Isuasi kay ti kasarita, Andrio. Kat sapay lakuma, tasaan ka apadiktaran kini Vanessa. Si Kamat Loreta. Imbagak lang nga rodon kan ka idi, nagbidot ka langit inangag mo. Kinasarita yung pa'y lagayam mo, danana Marcela. Manuel? Oh, di mo ko na nga ilibak mo, kinasaritam ni Nana Marcela. Saan, Manuel? Jack ilibak dayta. Ngam dinak mat siguro mapabasol. Gaputa ammumet agayam ko ni Mateo. Loreta, Apay, Manuel? Kinaungat nakakadin ni Nana Marcela? saan mo't kit day?
Nadlaw ka kasla nagbiag man ng tinakaro ala dingit na. Gapoy tinapasama. Ha? Ba nagasan arumbag? Tanarikat na agsubli iti kas iti sigod ni Nana Marcela. Aday talaangan agladlading itar aramidan na. Madlaw nga aburido ka, anak ko. Apay ka day. Madanagan nanang. Amkak nga mga no naibusanak to nito oras. Ngamawan pa'y laang tinaramidak. Tapno may pasiran ti pagminasan. Mateo, anak ko. Awanin tinagmamaayan ti aglawlaw tayo. Nadadailan da ito'y sigod anapintas a lugar tayo. Saanen akas idi anangayad ka napintas taglawlaw. Anak ko. Iso arumbang laang a may pasardengan ti operasyon ti pagminasan. Kat maminpinsanin yagsira. Kat naawan ti maramidan dagiti masaknan niya opisyan. Datayon niya umili ti mangi pamuspusan iti amin. So, apay lang ma. Tasana ka makasingakan ka, Vanessa. Saan Apolos, Andrew? Di ka madanagan. Nasayat nga rin na kasta. Ay, Vanessa, napatag da ito nga ibagakan ka. Ang amjak amo no kasano arugyak. Maipapan iti anya ti ibagam. Iti na minsan, kinid daw mo kanyak atulungan tayo da Nana Marcela. Gapo iti parikot da iti lugar da, saan ka di? Ha? Uwan. Agpaiso day ta, Andrew. Apay, adda ka din maaramidan ta, tapno matulungan ta ida? Vanessa, Ha? Apay, Andrew. Anya ti kayat asawan day ta, panagsannaay mo. anya ti kayat asawan ni Andreo ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon!